movement on Aruba to make living the vegan lifestyle accessible and acceptable. And I'm also a professor at the University of Aruba in the social work department. I'll be at the event on Thursday to speak about SDG 3, which is about good health and well-being. And we can talk about things from AIDS epidemics to tuberculosis, but on Aruba, something that's been such a focus over the past several years is obesity prevention and chronic disease prevention. We have this beautiful healthcare system here where everyone has access to healthcare, but we need to start considering how much can our healthcare system accommodate if we have increasing rates of heart disease and certain cancers and diabetes type 2. So I'm going to talk about my vegan journey and how I transitioned to a plant-based lifestyle and how making small switches in your diet and just small choices can really help you get out of the cycle of dieting and stop worrying so much about your health and feel really great, and how we can do this for ourselves but also for our community. Bo bisa protekshon di naturalesa i en espesial tambe di bida marino. Mi famianan semper tabata famia di piskadó i famia di trahadó di barku di bela. Komo tal, nos tabata semper den laman, m'a siña landa masha yòn, m'a siña dive, m'a siña piska, m'a siña navegá. Anto, mas lat den mi bida, mi a kontribuí na traha konseptonan di lei pa protekshon di naturalesa na Aruba. Anto, esaki a pone ku aktualmente tin un protekshon pa Parke Nashonal Arikok i tambe protekshon pa Spaans Lagoon. Pero un konsepto ku mi a traha tabata pa un parke marino tambe pa Aruba i esei, lamentablemente, e konsepto di lei ei sí nunka a ser implementá. I pa mi ta sumamente importante pa mi kontribuí na konsientisashon di nos komunidat en kuanto di kon en berdat esaki ta parti di meta di desaroyo sostenibel. Pasobra bida marino i loke bida marino ta proveé tambe na bida riba tera i ser humano ta sumamente esensial. I ta bon pa nos reflehá riba dje, mi lo trese adilanti kiko tur kontribushon di bida marino ta na Aruba mes. Ta duna un ehèmpel chikitu: e pilar ekonómiko di Aruba, ku ta turismo, ta sostené kompletamente kasi riba e bida marino tambe, òf e produkshon di bida marino. Si nos wak na unda tur hotel grandi di Aruba ta para, ta nan ta para riba un fundeshi di koral, ku animal minúskulo nan ku mas chikitu nan aki ku ta koral a traha pa nos. Anto el a duna un bon fundeshi, pues, pa e kolumna aki, e pilar aki di nos ekonomia. Invitá tur hende ku ta interesá den e tema aki òf ku ke mas simplemente di SDGs en general, ku ta meta pa desaroyo sostenibel. Esaki tambe ta dia 29 pa 6 or i mei aki na Bazar.